Du coup, c'est nickel. Ouais. Par contre, on est à 3-4 mm derrière. Hein, de ça. Ouais, mais ça le fait. Ça touche pas. 3-4 mm, ça touche pas. Tu veux que je me mette où pour pas te gêner? Là. Ça, je vais peut-être te gêner là. Moi, je peux On le fait m'adapter. ici? Mets-le dans l'autre sens vu qu'il y a un angle. Ouais, voilà, comme ça exactement. Si tu peux le reculer un petit peu. Comment? Ouais, parfait. Attends, je me suis fait baiser, mon masque il est éteint. Je vois plus rien. Et il est très bien ce masque, mais t'oublies de l'allumer.